Over the weekend nkhani yomwe inatuluka ndiyonena kuti boma tsopano lwapanga zilinganizo kuti akanyamule abale athu omwe ali ku South Africa pa mabasi kuwabweretsa kuno ku Malawi kuti kumene kuja asafike mpaka pomaluza miyoyo. Ndipo kutsatira zimenezo kwabwera bungwe lina la HRDC akuti bomalo lachita bwino koma ofunikanso liwonjezereponso zina pamenepo. Ofunika kuwapatsa ndithu kandalamaso amalawi amenewo ayetu kumati kandalama koso muti kachani nanga Malawi amene ali kuno asapatsidwe kandalama angopatsidwa okhawo amene ali ku South Africa nanga amene ali kuno popeza kuno kuso kuli mavutonso ochuluka. Koma tifotokoze bwinobwino kunena kuti adabwera alitu weekend a Justin Adak K Saidi omweno andaja mlembi wamkulu wa boma ya muofesi ya president. Kunapezeka zono tino anazafotokoza kuti boma lapanga mapulani malingana ndi mmene zinthu zikuyenda ku South Africa and we know kunena kuti fanze kumene kujaku miyoyo sili yotetezeka yayi. Tikumacheza ndithu ndi anzathu ena akachinahoza akumacheza nawo kumeneko ayi khangati kuti china chonse chili bwinobwino koma we know deep down kunena kuti zinthu sizili bwino kumeneko kamakhalabe ndiye kuti maso awo kuyang'ana mbali yako koma tili safe kodi mwatisangangobwera lero kuzatapa ine kapena kundipha kumene. Ndetu kusatirano mantha amenewo amalawi ochuluka apezeka zono tino amapempha ndekuti kuboma tikufuna muzatitenge foenafe sitililede tilibe ndalama zono tinganyamukira transport kumabwera kuchoka kuno ku South Africa kumabwerera kumudzi tikufuna mubwere muzatitenge. Ndi nambala ijapo yamba imangopezeka zoti yayi sizoti nayi nambala yochuluka yayi anthu amangokwana nde kuti 300 basi choncho yayi anthu 300 anthu ochepa koma kwapezeka zonena kuti nambala ija yakula tsopano kukafikano anthu 2030 akuterotu 2030 kupempha boma kunena kuti tikufuna mudzatitenge kunoko zomwe zapangitsano boma kuzindikira kuti ngati ino zili chonse ndekuti chiwerengero cha anthu ambiri ndesitenga asase yayi kuti munapita konokha kumeneko mwene munkapita munkati adza kutenga mudzabwerako bwa munkadalire fe kuti dzakutengeni pambaga pa tiketi ya boma munamatu muona njira muona kuti mupanga motani iso kaya ifewo ntchito yathu ndikukonza mavuto ngati alani achitika wajulula kuti nosapezeka zono tino mwina azikuononga miyoyo ya anthu kutsogolera nthawi ya mavuto ino kubweretsa ndithu kuti guidance ina yake. Ndapapa chomwe tipange ndizoti titumiza mabasi kunena kuti apite kumeneko akatenga Malawi azibwerera kunonso pano kumudzi kunoku kaya tizidzadya ntoliro akuti wadya ntoliro pachete kaya tizidzadya kaya ndi chani kaya ndi zitheba basi bora aninoti moyo uliani ulipo tikatenga amalawi ndithu okwana 2030 mwinaso as we speak nambala ija kukhalanso yakwera mukuziwa kaletu ena akamvanso uthenga wafuna mwina ajoine nawo mu gulu limenelo kuona ndi mmene zilili. Akabwerano kunoku nanga azizapanga chani chifukwa kunoko magayi aja anachoka kuno kuti apita kumeneko akayang'aneko mwina mwake kansipu kobiriwira ndi akabwera kunoku ku Malawi azidzapanga chani pamene pakubwera nonso pano amayiko kayi atsatu wadziwa bwinobwino abungwe lija la HRDC ngakhale bungwe limene line silimandiwaza kunena chilungamo HRDC silimandiwaza komano abwera adzayankhula. I think there is a point there akunena kuti amalawitu ofunika ngati akabwera mu dziko muno boma tsopano liyapange zoti amenewo liyapatse mipamba liyapatse ndalama ndithu ndalama iyi yambani business kuno osati zive zonena kuti yayi mawaso wautali kuti komweko ayi ndalama iyi yambani business mukhazikike kunoku osati tizimva zoti mwapita kena kuti bwereso kakunyamulira kumeneko ndi boma lipangeje kuti ma program onena kuti anthu amenewo akafika mu dziko muno takulandirani apapena kuti takulandirani akena isa kamatsika basi ndikumampatsa soka mpukutu ka ndalama iyi yanunso ino yanu ndi iyi inunso ndalama yanu iyi basi akatero nde kuti atikayambe ma business akaona kuti akapanga motani mwina mwake ndikuyamba kupanga survive konkuno ku Malawi ndikukhazikika akatero asabwerereso. Akambaso HRDC okunena kuti chiganizo chimene boma lapanga chiganizo chabwino kwambiri kuti akatenge anthu amenewa azibwera nawo kuno
osangoyang'anira pamene zikuchitika koma kuonera kuti akawatenge abweretse kunoko kumudzi. Chiganizo chabwino kwambiri, perfect, very good decision. Ayi zomwe akambatu ndi zimenezo, of course funso ndi limenelo pamene inu a HRDC mukukamba zonena kuti amalawi amene akuchoka ku South Africa akufika mu dziko muno apatsidwe mipamba, nanga amalawi amene ali kunoku apangidwe motani? Kodi iwo angoyang'anidwa? Chifukwa tunde kuti we should always remember kunena kuti kunonso kuliso amalawi. We're not trying to say kunena kuti amene ali ku South Africa onde kuti asapatsidwe, no. It's a very good idea imeneyo, fanda kuti muwapangisadi kuti asapiteso kumeneko. Fine tunde yomwe ndiudzonjo nena kuti no. Nambala imene iyi kukangoti zii kumeneko akhala akubandukaso kumapita kuti komweko. Nambala imene yabwerayi ngochepa amene akhazikike. Kukangozizira kumeneko zimene zochitika kungozizira. Awo awusakasaka transport wautali kumatani kumapita. Chomwe ine ndikudziwa ndi zimene chocho. These guys they come back, they go back. Chifukwa chachani moyo umene ulili kuno sizoti chifukwa chonena kuti sakufuna kukhala mu dziko muno, koma chifukwa cha moyo umene ulili. Ende ababa akubwera mochomwe mothamangisidwa sanakonzeke, even ma transport analibe, meaning kunena kuti zinthu sizili pabwino. Ena onse kumeneko ntchito zinatha, akhala movutika masiku amene wawo kuti adye chani fanda life is very expensive for South Africa. Moyo ndodula kwambiri, ndodula magazi. Tikamakhala kunokwe timati kumalawi hey kumande bora zathali kunjawo magazi. It's very very expensive to be in South Africa. Kuti ukhale munthu ugule chakudya chodula, even zovala chiti chichusa mwene, it's moyo ndodula kwambiri. Ndiye kuti kumadalira zonena kuti tikakagwira ntchito kandrama kaja ndatigulire chakudya tipange chanchi ndenu akhalano mawiki ena osagwira ntchito, sizoti kandrama kawo kamene amaseva kakhala ndi kuti kagwiritsidwa ntchito kugulira zakudya, fika pone kuti ndrama ijenso mwinaso ndikupeza kuti awa wanyukapo yoseja. Mwayiona kuoneza kuti anthu awawa basi tu apadeti tikati tisapita kumuza ababa tifako kuno nenjala, ndikupeza kuti nkumaita timaona ngati tikhoza kupirira munthu zinthu zikhazikika, koma mene zikuyenderamo zikungonongerabe. Come and get us please musatitenga tizibwerera kumudzi. Nditi akafika kuno azafunikiradi kuti anthu amenewo apatsidwe ndi kuti kathandizo kena kuti mwina mwake moyo ucho ukhale ngati bora nkuoneti nkhasa wako mwina mwake akafike ndithu tafika pampanje ndipo talandiridwa kuno kuti life ikuoneka ngati different. Usati kuno akafika afikire munjala kujaso anali ndi njala, fakafika kunokolo kuti akhazikike azayambe kuyang'ana makuona kuti amayenda motani, kuti ndiyambira olowera pati nangano, kuti inde ndipo ndirapati magiya ine. Mukuona zonse zidza kuti zizakhalabe zoti zatengera kanthawi, afunikira ndithu kandalama kuti akhazikike bwinobwino, komanso ayambe kumaganizira za mabizinesi kapena mwina makezo omwe angathe kupanga zoti zathandizeti. Ndiyeno kodi nuyo akayiyatsa mmene mukuyankhula chonchimo, nanga amalawi ena amene ali kunoko mukwasiya patino iwo kungoti muli kumudzi basi inu ngakumudzi wankuno zene mufuna umakamba zimenezo. No, when you're talking about empowering people, pamene magazi awo akupangidwa empower amene akuchoka South Africa, amalawi so amene ali kunonso usayiwalanso iya. You're supposed to add there. Kula amalawi ambiri kunoko amene akufunikiranso mathandizo, kula achinyamata ambiri kwa basi ena anamaliza masukulu kusowa ntchito, koma ali nkuthekera kuti angathe kupanga mabizinesi, kupanga zinthu zina zake nkumayendesa zinthu pita pasogolo. Why can't they be empowered also? Iwo ndasapatsidwe mipamba. Amalawi amene akuvutika asapatsidwe mipamba, ngoyang'anidwa anuyo kuti muona inutu izi nzanthu okhaokha amene akubwera zija zomanena kuti no alendo nde mwapatsidwe kuti mwapatse nyama yonseyo. Anthu apakhomopo nde iyayi amenewo ndapakhomopo mpano awa mufuna tidzipanga chonchi zinthu zake. No guys, inu akuboma, when you are thinking of empowering my guys, don't think kunena kuti amalawi amene ali kumudzi kuno ndakuyang'anana ndi diso labwino kunena kuti poti ndabwera nde basi tivomereza no, akuyang'ana ndisoni kunena kuti inuyo kodi simungatilingalire ife nde muteka pati zichitotengera kuti ifenso tituluke kuti mudzatipange empower, mudzatiyang'ane kuti mwina mwake tikufunikira tipangidwe empower, tithandizidwe ndi kandalama kena kake. No, what I'm just trying to say, chomwe ndikunena pano, pamene mukupanga empower anthu amene akubwera kuchoka South Africa, amalawi amwe ali kuno musawapitirire yayi. Amene ali kunoku amene akufunikiranso ka empowerment iko, don't just pass them. Do not pass them. Osawadumpha iyayi. Ayi, amene uso mwathandize.
There are a lot of Malawians and munagamba ino magazi mu campaign yano na DPP kunena kuti no muzathandiza achinyamata ndi mipamba azimayiso ndi mipamba. This is the time now. So I don't know how we are going to do it. Munagamba sama technical college, how are you doing it? Kodi progress yake ili pati komano make sure kunena kuti funds yonse ili pa ground imene kufunikira mathandizo ena ake empower them. At least tingaone ndalama zathu za misonkho zizigwira ntchito kuti mwina make zikuthandizira anthu ena ake apange initiate ma business akhazikike mwina make angamazothokozesa kupanda boma amweni bwezi ifeyo ndi tilosako koma boma linali pasako mipamba ife nkhamba ma business ndi luntha lathu nkupitisa zinthu pasogolo akuti